le maya gna nang le khairo maga nang le hamza mater magna nang le mutha nai pha sana phiyo nai pha lama tha marna ya pha nang le maya gna nang le khairo maga nang le hamza mater magna nang le mutha nai pha sana phiyo nai pha lama tha marna ya pha lama tha marna ya pha Sazra polata nam si mi lobja na sugo no no haya pantai busu no no pasemayo nam le pasazra Sini berkau tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Burkharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hidia Sak, Jesukana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sungsarni magpainaika, wansogri Takura
जोंबो मावफा बायथांनिबो सानो सित्रा ओङै तमानुखे सुसावै हौवै तुकुरै नाव सय आबहायनो सिनि काइतरबो जोंनो सित्रा ओंमानि नखा हंखे बेबाग हामया नरै सुसावै जोंनो हाय बामै नाहरफिओ Pandani pailawo olangmani khorang pandanai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sona anghainahai tinini pandawo hamjak matei chibairawi pandawo lamsokjawo norokno jottono hambai o pandano naibai jamani bagui te kaitoni kokthairokno khwnarogui srungrogui tongmani bagui norokno bellaikhe hambai norokni surimung botangrok tongkhe sahor baijadi jeng surinai tei sungmarirok tongkhe bo jeng sahor baijadi jeng chuba hornai tei tini bahaino jeng kaitoni kokthai khwnalabinai smai kwchamni no Zakaria bijab remsi tham tangsani simi tangtham jorano tui jeng tini khwnalainai kaitor wngkha nakarnai kaitor bo nakaro simiya jengno kwthar kwchungbo khlaio tewaisa jeng khwnanai kaitor wngkha nakarnai kaitor bo nakari tongo simiya jengno susawi huwi suwi kwthar kwchungbo khlaio chini bisingo kaitorni slai tongthai kwbang nakugui tongnairokno rwkhlaiwi rohorwi tongo kaitor chini bisingni tatal tongmarokno norwi rohoro kaitor hake chungno kwchung khlaio kwbui khlaio kwthar khlaio kaitor chini wansukmarokno kwchung khlairodi hnoi kaitorno chung masannai chini kok samarokno kwtui khwnathothok khlai rojadi hnoi chung kaitorno masanlainai chini samungrokno tongmungrokno kaham khlairodi hnoi chung masalainai hnoi chung tini khwnanani thangwi tongo tinini swrunglaimung pandani bisingtwi phaidi o kokthairokno tui chung tabo kaham khe khwnalainani swrunglainani salainani swkang rwchap mungtang saha khwnai bwkhano swkang tiyar khlailaigirana
Knawi tangganai kapani kicingno ang tinini olamani khorang pandawo haina hai muthanai sa subrai Jisu Kristo ni mangkatharbai khapang yaphari lamsok japio kicing tinini pandawo ke jeng khnalaibana tei sranglaibanna wansok laibana smai kasam nina Zakaria bichap remchi thamni tang sani simi tang tha jorano teibi laithangnai beram rago jeng khnalaikha bo kisi sa rang belebai phaljakha nei bo puila phaifru na Zakaria ni kisi sa kok diari nangai thangkha a phaljakma bisingtui a nangmang sasogui rophio Zakaria ni tei baksa kok diari ulo Kristo tei waisa phaififru nangphai phinai nei khnawi tangjanai khabani kiching sobrai Jisu Kristo puilani phaimang tei boni ulni phaimang no teiwi Zakaria ni kok diari ni bisingtui saklai sokjak tongmano Zakaria ni a puilani sobrai Jisu Kristo ni phaimang wo Zakaria ni kok diari kisa nangmani nangai thangmani abo sasogo olobo nangphai phinai nei mera muruknaisa mera rokni bage langma ruo neibo gose jakya mera muruknaisa mera rokni bage langma ruo neibo gose jakya tei khoroksakhe ulo motha tisai tlangjakma yagulo phainai bokhe tatal borok tatal muruknaisa phainai sobrai Jisu Kristo khena soi mera rokni bage baithani langmano ronai muruknaisa diari phatra rok kheba tatal muruknaisa borok mera rokno se rathari chawo mera rokni bokhomo phalo bahai khe ganang chalai mano borok sakthar laibo bono Israel dophano tei hayungni bebak borokno tui pheknai tekto kotorni jorao soba homale diari phatra rok soitanni bagi samang tangnai rok khnawi tongjanai khapani kiching belaikhe a diari phatra rok tabukni omol hamya jorao motha brum hasongjak ngei tongkha tei chaya phrangmani bisingtui kwbangma poito khlainai rokno lama koro wi tongbaikha kaitor bai swkagwi tongbaikha sobrai Jisu Kristo bai swkagwi tongbaikha aboni bagui chang a diari phatra rok baite manjak langno borokni yagode kalai langno abono teiwi chang belai khe sian wngthai a jorao phiok phai mannai wngkha Kristo ni tei waisa phaifimang se khnawi tongjanai khapangni kiching bo simi se o hawo khaksang mung tubuwi rophaiwi mano soba homale nono ano muthangna bagui baithangni thui no a kisi sa belebai phalnai a sobrai Jisu Kristo bono khaksang mung hayungo rophaiwi mano tongthokmung o hayungo rophaiwi mano nini langmao nini nukhungo tei nini mothao nini gamio nini hao sobrai Jisu Kristo simise khaksangmung tongthokmung rophaiwi mano knai tongjanai khapani kiching nang sobrai Jisu Kristo no simina poito khlaidi tei boni yakromwi tongdi poito krakhe bisi saisa rachuku swkango achai phainaisa apsa kwlui simisi o hayungo khaksangmung tongthokmung kwbakmani bagui rophaiwi mano khnai tongjanai khapani kiching bo khaksangmung tongthokmung rophaimani abo srapsani bagiya bo khaksangma ronai bowagra neise bumung sana najak molbrum hao khaksangmung tubuna bagui bo nahorui samung khlai tongo soba homale nono ano sumsokni phiyogwi muthangnai sobrai Jisu Kristo johani bugraha bo o hayung sakao na snam phainai bopro homale bisi saisa ni jorao tekto bai tekto kotor bisisni khe painai te aboni yagulo no a sobrai Jisu Kristo ni
bisi saisa bugra ha tei subra Jisu Kristo ni naikol mung painai o hasako afru asuk ni khaksang mung tongthok mung jeng Jisu no poitok khlainai rok manbainai diari rok aro bisingo Zakaria ne belai srai khe sakukha bomono tui hamale bisi saisa no tui kubun bijab rogo becheng bugra ha bisi saisa no bobo tui bahai ngnai suijak seng nuklaijak tomokhe Zakaria suk srai khe kubun diari rok salaiya gja hasing panthorche gula bubar hai khe naithoksai phainai hingmannai nukya nuknai khnaya khnanai chukya chuknai Jerusalem katalni rangsakni lamano tui wansok thok chaknai rok bo aro kwbangma tongbainai o bijapo jeng nuklai palaijak bugra ha kwbui bai se koplung te kwbui bai se snamjak ngnai nei ang Zion o phirogui phainai Jerusalem kacharo tongphainai te Jerusalem kwbuini kamyung ngnai nei jeng Zakaria bijab remcharni tangthao srai khe sijak nunglaio kiching tini joraole abo oro sajakma haiyakho bomo hamale Jerusalem Kristo te waisa phaipiwi boni bugra hasnam phaiprule kamyung Jerusalem kamyung kwbuini kamyung no wngsinainkha sadai klaio tini jorao hayungo kwbui kamyung eba noyungma akorokhe kwrwikho khnai tongnai khapani kiching Kristoni bugra ha kwbui bai simi snamjak ngnai ahaya kwthar bai kaham bai bo o bugra ha snamjaknai bomo bugra ha male Kristoni bisi saisa romwi bugra ha bugra ha kathar bai kaham bai kwbui bai snamjaknai kiching tomono nang aro soguinani muchung khangkhe nang tabokno Jisuni thani nini sakno yapari rodi Jisuno poito khlaidi te kebono ya jeng remchi thamni tang sanismi tang nei jorao akokno nugo tei remchi brio jeng noklainai korai rokno kanroma gugra tei tuk mairang noktharo tongmarok sana kathar wngbainai afru kathar khlaijaknai ta Kristoni bugra hao kirimung tonglak khnai tongnai khapani kiching nang tomono tabuk kiriwi matongo tomono nang salsa kirima kwrwi khe tongani muchungkha khe Jisuno poito khlaidi nang aro soguinai akokno cheng remchi brui wo nuklainai sanaklaio Kristoni bugra hao tongthokmung simi se kwplang wngwi tongnai akokno cheng remchi wo nuklaikha Zakaria bijab remchini tangdok tangsni wo nuklaijak cheng abono tui nugano kiching jorao belai tongthok suknai bisi saisani jorao Kristo o hao bubagra chaphai prukhe bo khaksang mungni kok sanai dofani thani khnai tongnai khapani kiching Kristo phola puila o hao phaipru bo norjakha phaljakha tei kruso khachijakha mothani mol paiprukhe samungo chukya muruknaisa diari phatrarok bacha sabobainai bono Kristoni ari swbahmale diari phatrarok Kristoni bugra hao bo phaiglak sabohmale diari phatra khnamai tongjani khapani kiching diari phatrarok bai Kristo thasakhe tonglak tekto bai tekto kotorni joraose Kristoni ari diari phatra afro bafrung barsanai hayungno naikolnai tei Kristo bisi saisani bagwi phaiphrukhe bo khawi tonjaknai boni hayungno kolphek mungno Kristoni te waisa
फाइफी मुं बुग्रा हा स्नाम फाइफी मुं से मथागै रफायनाय आबनो जों ओ रेमसि थामो माननाय खोनाय खाफानि किचिं जाकारिया बिजाब रेमसि थामने तांसो जों थांलाय सुनो अर जों सैजाक नगलायो आ सालो डेभिडनि बुसानि बागै जेरुसालेमो तंनाय रकनि बागै सुमसक बाय हामियानो सुजाकनाय तैमो कायसा रियरनाय निजों सैजाक नगलायो जों आइगिनो सालायजाक ओ आसाल आबो टेक्ट कतर निसिमि बिसि साइसा तंसाक जराव से अंनाय टेक्ट कतरनो मथाकना बागै ख्रिस्ट ओ हावो बुग्रा हासनाम फायनाय ख्रिस्ट फिरकि फायफिनाय ख्रिस्ट पुइला फाय मानि ककनो टीवी ओबतां साया आ जराव बो डेभिडनि बुसारकनि बागै ते जेरुसालेमो तंनाय रकनि बागै बो तैमो फायरया बरक बनो नरलाइखा क्रुसो खासिलायबायखा रमबिजाब रेमचिनि तां थावजों सैजाकनुगो काइतर बाहायखे बरकनो काहाम हनै रम आ लामानो सियाय बरक साकनि लामासे ख्लायना नायो हाके काहाम हनै रमजाकना बागै काइतरनि लामाव हिमिया तैमो अंखा काइतरनि सुसाजाकनाय क्रुस साकावो ख्रिस्तनि थैकथार ते ख्रिस्तनि थैमों थैकथार रियरमों बपैला फाइफ्रु इजराइल संरक बरकनि मोथांनाय सानो सुब्रा जिसु ख्रिस्त न नरलाइखा आवनि बागै बरकनि बागै आ तैमोग फियक जाकनाय ख्रिस्त ओ हावो ते वैसा फाइफ्रु बरकनि बागै तैमोग फियक जाकनाय रेमचिनि योजों नोकलाइखा आ सालो काइतर बरकनि साको फलाकथार लुक्लायनाय नै जुएल दियारि बो अककनो साजाक अमा बफ्रु हमाले बरकनि बागै तैमोग फियक जाकफ्रु ते वैसा इजराइल दफानि बरक सुब्रा जिसु ख्रिस्तनो माननानि खेन मानफिनाय आफ्रुखे बरक साइमान लायबाय सिनायखा ख्रिस्त बरकनि बागै से क्रुसो थैफायो नै खोनायदनाय खाफानि किचिं मैतनारदि इजराइल संरकनि बागै सिमिया ख्रिस्त ओ क्रुसो थैफायमों ननो आनो बैनि बरकनो मोथांनानि बागैबो बो थैफायो हायंनि जत्त बरकनो बनि बुसा जों थांनाय पानारगो खोनालायखा बरक आफ्रु जिसुनो नायसेक लायबायनाय नै मैतो नारकदि किचिं अमो काइतरनि ककथाय बरक जेनो खिलिबाय बुओ तगै खासिओ आना बरक नायसेक लायबायनाय ते बनि बागै बरक काप लायबायनाय ख्रिस्त तेवैसा फाइफ्रु निचों सैजाक नगलायो खोनायतनाय खाफानि किचिं सुमसक सुसाजाकमा सालो अमो उंनाय काइतरनि फलाना आफ्रु बरकनि मकल बुस्कांनि रि संजा कतर मानो नरिरनाय पल सावो आरि तिनि फानो खुकजागै मानो बरकनि सुमसकनो याकारि रना मुजुंखे खोनायतनाय खाफानि किचिं तिनि अककनि बागैबो आनि बागैबो जों जत्त बरकनि बागैबो बेलायखे नांमानि जों तमुनो तिनि सुमसकनो याकार नानि मुजुंखांखे काइतर तिनि बुस्कांनि रि क्वारमा संजाकनो नरिरनाय आ रि क्वारमा संजाक तिनि मकल बुस्कां तमनि बागै जों बुस्कांगो सुब्रा जिसु ख्रिस्तनि पहननो हल्लाया अंलाय तंगो काइतरनि फाननो हल्लाया अंलाय तंगो इजराइल दफा संरकबो सय आबो हायनो नायदि बरकनि जाया अंखा बोखावसे किचिं बखरक रगया बोखावसे खोनायतनाय खाफानि किचिं नों निनि जाया सुब्रा जिसु ख्रिस्तनो पयतो ख्लाया अंमों एबा सुब्रा जिसु ख्रिस्त बाय तंया अंमों एबा सुमसक ख्लायमों आवतिरक निनि बखरगया निनि बोखावसे आसायरक बरकनि जाया अंखा सुमसकनो याकारना नाया अंमों खोनायतनाय खाफानि किचिं सुमसकनो याकारना ख्लायदि सुमसक दाख्लायदि
sum sogo kalai phano kalagi ta tongdi Israel sarokni thaniole okok kese kebai thagjak phia bini borokni thaniobo okok kebai thase thagjak tini jorao okok jeng jotoni thani se kebai thag sokjak Zakaria bicaprem ci thamni tangni yo jeng tama seijak tong khok tangi nelegrasioni kici oro jeng seijak nugo sengkrak rokni subrai hai ni sawo asalo ang hani tagjak motai rokni mungno sekmai painai borokno tuiwi keboni bokhawo muito tonglak haino hai ang deri rokno ti phola hamya rokno hani ongkhorowi rohor bainai nei oro jeng seijak nugo oro bo haino hai a salo ni sapioka khnawi tangna khapani kici a sal abo tekto nisimi ayang bisi saisani paithak jorani mol no se hano Israel sonrok jefru Babylon wo chopjak laiwi tonglai fru rangsak tokrujak no borok nalaiwi kha abo borok tagjak motaino yakarlai mani hanai agi wo ter kailai phalaiwo dan bai bethelo tei rangsakni dega sa tagi basarojak philia tamokhe borok tabokbu stesa motai tagjakno noksuo tongri tonglai tongkho borok kreng roksase wan suklaiwo abo tui motaino noksingo tongkhese hamya saya ngya phu nai khana tangna khabani kiching motai tagjak rokno taklumdi noksuroko tongwi taklumdi abo nono nini nukhungno seklaknai omobo tagjak motaino khulummanino Israel sonrokno abo hai laigja asuk simia borok judai baibo kreng koso nglai jaklai khnawi tangna khapani kiching oroni deri rok abo deri phatra rokno se hormani kok natai hamya rok wngkha sisi mangsi thonai rok bone rok tini cheng tongwi tongmani hayungo motai hamya sisi mangsi belai bafrung barsai se tonglaibai tongthokjaklaibai bisi saisani jorao ke aboti rok khawi tongjak bainai afroke borok tongthogwi ma tongbaidlak tabukse borok tongthogwi ma tongbaio phunukjakmani bijap chengno sao deri phatra rok bai Kristoni ari rok hayungni phataro khawi tongjak bainai nei phunukjakmani bijap remchi chukuni tangnai chiwo cheng a kok sijak tongmano nuglaio a yabrui khajakkha boni bwskango soidamni samung a deri phatra bobai baksa khajakkha a yabrui bai deri phatra khoroknui nono ganduk horni kunduro kathang khlaino khiklai rohor jakka nei chengoro sijak nugo khanawi tongjanai khapani kiching subrai Jisu Kristo no poito khlaidi subrai Jisu Kristo se lama nono ano chengno soitani yakni sisimang sirokni yakni phiyoknani nukhungo khaksa mung tongthok mung tei hak bengkri khlainai subrai Jisu Kristo simise tagjak motai nono mothangi maya Jisu simise nono mothangi mano nang bono simida poito khlaidi boni yakro muitongni jeng tini asuk no khnalai grasinai buskani pandaw malai laifi siwana apro jeng tebo kaitani kokthai tv kaham salainai sranglainai tei boni hamari yachaklainai kaitor nang maitongla sithing hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui nai tomani bagui tei panda paya sakjora kaitani kokthai rokno khnaragui srangragui tomani bagui norokno belai ke hambai jeng panda pairolaisnai paya khosakang tai kisa tini sranglaima rokno khnalaima rokno salaiwi pairolaiswana jeng rsaplaio Jisuni thui klaimani o somsok rok tukukhai bebak somsok sujaknai se Jisuni a thuybai hnai sini sakno somang tongdi hnai jeng kaitorno masalainai tamni hinba somsok kepha phayo sini thani o
Sini bisingo podre pod kaya tongo. Kaya rok no sung manor laisnai. Pan hinba kaya rok sung no kaitor bai halok narik thanibo lama kasui tongkha. Rang mung kotor bai bai betlai boram rezak mung bekhago bekhak kebang rohor kukhe aborok bo kaya khulumani no kalayo nei chung tinini pandani bising tei chung khanalaikha. Phadi okok thani bagi chung tabo kaitor na hambai rolainai tei suriwi pandana mathangma bekhak thanglai surinai. Apa kaitor no belaike hambai nini kok thani bagi nini kok thai chung no moito khlai ruwo bahaike chung nono jaga royawi podre pod sangsarni tongthok sathok rok tei rang rirok no kobang jaga rok kukha chini bukhawo abono nung chungno moito khlai ruwo tinini sörönglai mung pandani bisingtui apa kaitor nung tini sanani thangui tongo abo tirok no takjak motai no khulummani hanoi opana naitanai jotoni ni bwsarok no yapharo nono se sago bukhawo kobang kukhe jaga raimanani bagui nung chubajadi podre pod tongthok sathok sangsarni tongmarok no bukhawo chujak tongmarok no norui rohorui nono kobang jaga romanani chubadi tei apa kaitor nin thanio suriwo panda naitanai nini bwsarokni nukhungo podre pod jongjal birman rekewi tongkha hingkhe nini sajla subrai Jisu Kristo ni phankrak mungbai bebak no nori rohorui nungborok no kaham tongrojadi apha hakhe nini krus no kabagui borok nungbai mang tongmanani chubadi surima Jisuni mungbai sana amen. Belake hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono o pandano naitomani bagui chung panda pairolaisnai tini asuk nong sithung bwskani pandawa haina hai chung malai lai phiwana kaitor nono ni nogo jottono hamari bai khobui tong sithung hambai. Haidi thangnai panda Sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha kaitor hai khapangni kichi phaidi tinini sungmari o hablaiwano tinini sungmari khe sumsok baitai tamorokno suna bagui timuk phiogui rwjaknai hwnui Sakaria bijap remchi thamni tangsao sakhamu rangri rokno b thimungno c tektor rokno d chaya rokno khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohorke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kaplai angi manwana Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok khanai borok ni langmawo khe hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Be
आंटी आंटी मथगदी आंटी among
संसार नसना नाइसिनी काइतो ननो संसुरी जाओ Senang senang nai osi